Beda bang majo godak panomo-nomo nih, boleh ate? Songoni ng raja di doon sa hutan namin STEP SSP. Isomay na raja namin. Gabi majalah oras. Oras. Mau lihat mah hupasata mi tuhamu boru bere bebere nami. Nunga punguhami itu tuh hami namarhaha marangki. Poparan yo punami raja sonak malila. Terlumuwi mahami bona yam simangucong. Nama kasuhutun ulau di bagasat tikion. Nang mahami amang pada nami. Nang mabuat dua ni godang nami di ulau las ni roha di kami di bagasat tikion. Ala ni amang hupoto kami do saluhutna. Boy kami marlas ni roha di bagasat tikion ala ni dinggan basa ni debatado. Debatado nama masu-masu kami. Do nama dongan kami buen boy sahat kami di bagasan ingananon. Ala ni amang pada nami. Alu damang ma tua mata di bata sitok panasa na adong. Mau lihat mah amang pada nami. Baris ni gajah di rura paraluan. Mau lombar suru raja dedo so oluan. Raja di Jolo na lausia duan, raja di Pudi na lausia Spaimaon, raja panukunan panuturi, molo di tonga poguni, alaman alalnya mang pada nami, alu damang matu amata raja, do tuinata sorry pada. Mau lihat tema pada nami. Torop ina dakana, torop ia ratinga, ripun ia bulunga, ramos ia barbuina. Nunga torop ia hahana, torop nang dohot anggina, ribur dohot buruna, rarat nang dohot bere ibeberena. Alani alu damang ma tusituan na torop naliat na lulu. Mau lihat ma amang pada nami. Nang matutupi tahun nami, godang nami di pesta nami di bagasat tikion. Alani amang pada nami di dokter dua-dua. Tuhan tade batado nabatulus sudi aka ulauta di bagasat tikion. Alani do nang tamahi talau marsoba tu ibana di dokna dua-dua sia juru mula-mula
tu siajur mula soba bay damang magodang mula-mula les fado mu damang ma tu godang soba-sobai. Mau lihat ma amang padde nami. Binangan ni si Hobing di Bulgak di Parbatua. Tu sanggar ma ia aporik, tu lubong ma ia satua. Gabe mana niula, sinur mana pinahan. Horas ma pardaladalan, horas manang tinggal di huta. Naik pangkat matutua ka pejabat, mangomo ma nang akka pertiga-tiga. Ipur magodang ma akadadanak songon uluson pura-pura. Songoni nang akka nama tua, penggeng laho matua. Dlau songoni matong nang negarata. Ang giat ma lam tumajuna. Opi amang pada nami asal lihat tutu panggabian. Lihat nang parhorasan dihami sa luhutna. Popara niyo punami raja sunak malila. Baydang mang magodang liat-liati. Jadi mau lihat madutu ada orang so sahat tita tu hasahaton godang hasahatan inna roha tajok ma abang boras spirito ditu parometa dohotu anakta Horas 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 Horas, horas. Jadi mamereng dia kabatikian lah, lawak langsung marah tuha sahatan. Nita calo kundak tadi. Jadi mau lihat mamang pada nami. Gabe. Sampai damang itu kodang
lihat-lihati asa sahat nauli sahat nadinggan saat akabang bersaulian saat akabar horasan tuita tujuan nyarion alanya mang pada nami Gabi. tinahuin na tiyo binayat tu panuhatan bay damang magodang si tiyo las bado mo matu godang hasahatan nai. Dihamu amak pada nami. Gabi ang gabi. Alanunga mangarade. Hula-hula nami rajai si majutak doho rombonganna suaksoni nang raja ni dongas sahuta. Asa huta-huta muhamina sida baik damang godak panomunomoni. Mari kita mundur. Oke. Marputar haluan mahita. Olah jom mabatasna. Oke, no paham mahita. Marputar haluan sama mo. Oh lo, iutok kamu. Soda mo. Sod. Horas balaja nabi raja bolo. Horas maraja nami. Ora semua tujuan ang baru Bolo inganan na lauhut dulan ni rajai. mau lihat So mahamu raja nami di hula-hula nami rajai si bajuta. lauli raja Om mana boy humarade hami raja nami son alamat. Parpestata di bagasan sadario. Mahutulan ni Rajai Donga sahuta do tamu hula-hulai Rajai Sibajuta. Orang di tulangmu hula-hula muna Raja Nami.
Tuhamu baru nami. Tok siap-siap pindah kamu berada kursi di ulah-ulah to. Bang, kok main dengan tabi? Horas, Horas. Asahu pasa tamjo si pirito di tuburu nami. Las rohan nami raja nami nunga mangarade hami ulah raja ima. Si pirito di mo tuburu ni mardau. Na adok siya tiban do Jalo na hamu. di batu ajo. Jalamu buat kamu sarupa doe. Iya. Tuburu ni si topuk. Baik kamu tuh so. Jalo hamu toh marganti hamu. Boru ni huta bulu. Tak bulu. Parsadani ma baik kamu maraja nami. Ando pesa gina sida. Sudah ma baik kamu abang boru. Oh lo unak tanggung. Sudah lo. Ngabe ngasai kamu matua lagi. Asing berdiket do tulangon. Dangi gora hami pedua ni suhut. Ay waduh tulah. Oke manang las marohan nami raja nami. Olo. Jadi songonima nang dihamuna kaboru nami. Terlumobi na siya tibakan kapung suak songoni nang di batu ajion. Persahat ni si piritop ni na hubo kami siyan hutanami siya bengkong. Mau lihat ma di hita, mau lihat nang di tuata. Buti Mau lihat mak raja nami. Ama pada nami. Gabi mah gabi. Naing tomu-tomu nami ma hula-hula nami do tulang nami saluhut na. Baik damang ma musik merdalani.
songonima nang dihamu hula-hula nami Raja Pasaribu. Mamerek kita di partikia Raja nami tortinganan nami dengan ompamu. Suak songoni nang tulang nami Raja Hutape aku Raja Lagu Boti. Isopah hitam markatapa Raja nami asal uto-uto muhami hamu. Bona tulang nami Raja Simajutak Kutabulu. Isomma Rajai. Suak songoni nang dihamu hula-hula nami dengan Ramarangi. Raja Tapunan, Raja Pasaribu. Hula-hula na boso, Raja Tobing. Hula-hula. Suak nang dihamu. Lumpat toli, isomma hudula murah nami. Raja Huta Barat, Raja Bangun, Raja Gultum. Isomba hita Raja nami, mamerek ka hula lupa Tobia. Mana sida? Songoni manang dihamu hula-hula nami, hula-hula bangi Rajai Silaban. Ila Raja nami. Saluhun na horong ni hula-hula di hula-hula nami do rombongan na Raja nami Raja Bolon omay nganan na boy parpestati paturahami di bagasat parsatik yano bolope adong na di luar hamong katulang na tulang dang nakamurusangap alay situasi inganam ma ala nungga mga radis saluhun na hula-hula nami tulang nami opung nami hula-hula saluhun na hula-hula siyang kijak sa tutoru rapat dohot si matuan iboru nami asa masuk na sida tipogun niya lamanon baik damang ma kodak panunuhoni agak tupuri majo kita asa dong ngakai ngani hula-hula Bobeno soro penganan tupa kita kalau kita nomor dongat tubuh masih ada majo kita asa sia tak hula-hula do tulakta Horas manihamu hula-hulai Raja Pasaribu. Torhehe hamu akanat tulangi. Kamu tulang Raja Hutape ya Raja Lagu Boti. Bolo hudula
Tuan dirajai di sabola siapun nami om raja nami. Madihamu tulang mangihut nami Bona tulang nami raja isi majuta kuta bulu suak songoni manang dihamu tulang mangihut nami raja isi labat oras madiharoro di rajai bereng kapal hudul itu lantai ya Bapak Italia. Bima raja nami tulang naburju di hamu raja lagu buat di utapea hula-hula nami pasar ibu besok raja nami di somma tulangi belek pergi di somma hamu tulang nami raja pasar ibu tulang nami utapea raja lagu boti sama hula-hula nabi rajai pasar ibu dihamu bona tulang kami rajai si majuta stopu sama rajai Aulia tema di Tuhan marhite-hite parpunguatan amarlas niroha di bagasa partikienon nunga di paluas debata taboan yana kota anak ni huriyai doh boru ni huriyai majalo pasu-pasu hok ripe anak kon nami nagabe helamu boru nami nagabe borumu nagabe parumain nami di partikienon raja nami raja bolon diulaon daulina dengganon rohami mabuan songop pangoru di si panganon manak turu-turu ni si panganon asa dapot songon nedokon di situ atua asa si titi menasi gopa hodong lais ni rumah otik sosadia peor raja nami songon ima jabar juhuk na boy pasatami say godang ma pinasuna kami majalah horas sigok goti hami tajalang ma ima tutu rohami di son hula-hula muna marga si majutak mabuan deke si mudur-udur mangudur hod deke si tio-tio nauk sinirani tangyang nami martangi tua mata debata asang giat mudur hamu tudolok dapotan las nyari mudur hamu tutoruan dapotan mual natio dekeong omma deke tu pasamot suhinya pangnobat suak songoni nang deke torop dohonon nami masongon hatani si tua-tua si tik-tik marsigo pa golang-golang pangarahuna
tuk songonope deke simudurudur naptupa sai amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna Maju dulu aja nami. jalan kamu saksongoni hamu huwak kami dari hamu boru hera noang ison dekke simudururur dekke natio dekke sahat anggia tudo pagiduan nami tutu hatta padingga basai marudururur mahita marudururur mahamu rappo paparamula tujuan nari asal dawat songoni marek natio sinu natio mohon asa tutiona tujuan narion parnida muna parnidatta saluna taluwi mahamu helado boru dekke sahab mon anggia ma iba sahat tuhatta hamu akan nauli na denggat tujuan nari asa horas samau nawajalo sak kami hula-hula horas mahami hula-hula pasato bitima Las udu ditirajai mah. so painok tua spirito diramu anggia firma tok di muna tujuan nyari untuk kau menitu hatta dapat dikebase songoni mah tuh dah burura yo spirito di sak kami bapakmu do umakmu sak kami saluna anggia spirito di mulang da tujuan nyari kau nami do hatta dapat dikebase dai nang da asa horas horas jam sunda Horas. Jadi, ido tutu di hamuna berenami, di son rohami di kokodoh jojo muna. Di son rohami pas hatun deke tiu deke udur-udur. Asa rap sauduram mahamuna dinalaho mengemban parsaripe muna tujuh luan nyarion. Asa tiu matong pacarian muna tuakari na mangihut. Sahak matong sulu sahat tubatian. Sahak mahamu di pasu-pasu Tuhan. Sahak matu parhorasan, sahak matu banggabian. Otima. Mau lihat ma dihamu hula-hula nami rajai pasaribu. Joput tamu masih piritor dini beremunai. jadi tuhamu pamurun nami raja simangucong hobar tudos ni rohatang hubasahat tayo matuhamu uluni deke mulak Gabi raja nami calo hamu ma boru nami. Nungat calo dek kesiuk siakula hula na maramaranggi. Jadi di hamuna boruna berenami do ibe berenami nunga disok kami tulang muna mau buat deke horas deke tio do teke sahat ngasahat be tufar rumah tangga muna jala horacamu tioma pacamotan akasi boluson muna tu juluan niari laos dison omma deke panggabi do deke si mega legal asa sadahamu tu dolok tutoruan ditupak asi rohani tuhata di pacaria do pacamotan tibuma di arina do ditekina hamuna marpinopar songot tangyang niaka na tua-tua sa madekion pangatok kamuma asasa tio horas hamuna las marhidion hubasa tamima ima pirmain na poki baul-baul pacolongan pirma to dimuna luju-lujuma nang pacarian pacamotan baik kamu perwiviri itu sama jujung lah nggak dia bikin ke kepalanya Jadi dihamu perhobas nami. Oke. Merdalam masih pangano. Oke. Bolong ngaris. Lanjut. Nah, Berbuah-buah lagi maju tua. Sama tujuan lah. Iya. Lagi, udah. Oke. Horas ma pinasa mamuse tu hasuto. wasa tayo ma tulang bona tulang raja imarkasilito Anon. Iya. Tuna marbeja, dona sa marbeja. Rismata bana, inami. Opungmu. Wala po perdana ba ita, estabet. Alam kami. Tono ita. Dohot ko na Jadi di sok kami Roma buat dek si mudurudur. salah hitara Dek manguru biak na kaparubas tio. ta lo makubaji si Dek panganon sahat. ala ada sawon nagatong dan itu san
Pita Tuamuna nabi mat ketua mat ina nomor nami 2 di panyaran bata. si Mangucong mangsuna Di balila. hamu parumah tanggaon Tahu rupi boruta do ngasahutan. mudur-udur mah di hamu Sudah akapopara masih bang tupahan nomor yang darah mat di nomor hitam 2 di nomor bata. sauta. Tutiona Dan mat kolom nomor beja be. Sudah ris Parnida lebota. muna. Asa Akan sahat naibuli. akan nauli. Unang araw na Sahat sabangan. nadinggani. Pasu-pasuan ni amata nomor 2 di bata. Marhite di akatang yang nami. Songon ni do ni situ tua madohonon nami. Asa titim matong natinopa. Golang-golang manggo pangarahuna. Tuk songonope pahoppu nami naboy tarpasatami dekke si muduruduru. Dekke si tio-tio dekke sahaton nata pasatami tuhamum. Tuhat tadi batama Dihita akama. namanggohi pasu-pasuna. Boti mang. Jopu mak spirito di. Idea boras Dihita spirit. aka ama. Panyaran dari di KDSSP. dongani ya. Doi mak Asa noksa. tapadala ma aqua air minum. Iya. Bok kamu na jo parsubang Air tu minum. hula-hulaon. Parsubang. Pos dorohanami debatado napado muhamuna dua nagabe dongam musaruma tua. Gawe maha Berek kamu na jo boru nami dia do di parsubangon. pasu-pasu debata marana marboro. Di soku bok kami do dek kesimudur-udur. Asa mangudur hon anak mau mangudur boru. 7 luanon di hamuna dua. Di genup rumah tangga muna di perungulu muna teh. Las marohamuna hamisyat tulang muna. Di botokku. Tuhat tama nama ngalehon pasu-pasuna. Asa sa ni solo masa matu botean. Nunga saha Persubang dekion. tu son. Sai saha ma tu parorasan saha ma tu panggabean. Oras ma. Gudang do lakon. Gudang. Bok kamu mana sanadong di sini. Kinauli, kinatiur, dihita di bagasan sadarion. Rapi tamarlas ni roha di pugun di alamanon. Tarlumubi ba di hamuna, amanami, azhuto paranak, amanami situa mangusong, songoni doho di hasuhutan parboru margasi majutak. Takas doh widahami, las ni rohamuna di narap, siya nasugut tamu mangudurhon anak doho buru ni huriay laho mancalo pasu-pasu parbogason di anak doho buru ni huriay. Duaik pe ngajongjok kami di sosial tonga-tonga ni huriata tenggal saluhu na mardalan di bagasan tikyon ulaon ujuk na pinatu pamuna di poguni alamang munao. Nakpe sa dapat doha kami abang doho tinang di sordo hami sude sian parhaladu ni huria suak songoni sian punguan ama ni huria HKBP tiban lama songoni punguan ina PHD songoni nan nasian parsaurata di lingkungan tolu dohot sian ina saroha madok tuhamu tarlumobi tu ya nakon nami si Anles, ya nakon nami maju hunoko kami di sana teh. Nomma hami marlai. Selamat di si Anles Ferdinand doho di inang boru si majutak di naung takas saha tuhamu pasu-pasu nasian tuhatta marhite-hite na posona di tongan ibagas joroy nakki. Sayang giak matang yang nami, ang giak ma songon na nidohan ni parjamitay nakin marsiyaholongan mahamu. Ima rahu-rahu nagomos mga rahu di hamu di tonga-tonga ni parsari muna sahatu. Namatuha hamu hadua muse. So ni manang di amanami si Mangusong penggeng sar matua mahamu amang pairing-iring anak boru parumain so ni pahoppu saha mahamu tutu tumar tunamar nini saha tunamar nono. So ni manang di keluarga si Majutak. Songonop pinabuhi terbaik kami sa tonga-tonga ni Huriata HKBP tiban lama. Dinarap kami marlas di roh harap doh tamu di ulau muna sadario. Tuk songon dia pinabuhi terpatu pahami dalam nami majalak tuhamu songon tupak nami ayo nama nupahi mahami nuwaing dihamu amang si Mangucong. Asa si titik masih gopa gulang-gulang pangarahuna. Songon dia penabuhi na pinatupan ni huriata songon ipungan ama ina PHD ina saroha dohot lingkungan tolu sai tunggudang ma dihamuna pasu-pasu ni Tuhan Hemat itu. ya baik kamu mamang asaroha imat jalang
Ya, Sudi Wido, Wisada 1 Perbenggot Pangimbang. Tiki, anak itu usai susi, aku sudah egemai, selas roha kumantoki, seorang di tiki, tunjuk pakai sustuanti, wanti nama ngajaria. Kita peparan do putar raja sonak Malaysia, ra uduru kita noda. Peparan do putar raja sonak Malaysia, baru bawa bere. Ya. Marolo polo potiki, anak itu usai susi, aku sudah egemai, selas roha kumantoki. Seorang di tiki, tunjuk pakai sustuanti, wanti nama ngajaria, Darman Marlas Inowa. Seorang di tiki, tunjuk pakai sustuanti, Ihal holo narohaki, tuna sobo lemadoi, mantanado manatapa. Ikon lagu mangihona, seorang pikiri, duduk pakai sustuanti, wanti nama ngajaria, Darman Marlas Inowa. Seorang pikiri, duduk pakai sustuanti. Susah melukis samelen di lelenan, tak kohota ente hotma ente kuda imbaruda. Seorang pikiri, duduk pakai sustuanti, wanti nama ngajaria, Darman Marlas Inowa. Seorang pikiri, duduk pakai sustuanti, oro haki saya tahan ma, sito buso ihu toma, ima tutu tong mateho, dusur goro di tobuho. Seorang pikiri, duduk pakai sustuanti, wanti nama ngajaria, Darman Marlas Inowa. Seorang pikiri, duduk pakai sustuanti. Kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus ada sukacita, dalam Yesus ada sukacita.
Ya, duksi pulang non huria, mengarade mahitan non tudongan sauta ni hasuhuton nasian gona pasoki, aing badak huta pardomuan. Alai langsung mengarade mahita, mamerek dua kabar dikian. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Yeah!
Maulia tema di kita mengido maaf pami Tuhan muna awal napuna sa mobil BM 25 dia obat PR dohot plat BM sada obat onom tolu OR dohot BM sada onom tolu ye kami dohami ama asa sageger majolo rantai ala nameng dangku tuang kata musa nanaeng berjolo mulas Haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, soraklah, haleluya, haleluya. Ya, buah-buah tuhita nomor 2 sahuta sarikat SSP Subsidum odor nik PB As mangarade mahita amang inang alani asa disampai ita bersiap-siap mangarade mahita diberi sida. Soras. Dua anggota sarikat SSP nanti berkampung asa disampai ita marna tabak. Dihamu na tua-tua nami rodo hami sian rekan juangmu songo digokodo jojo na pinasahmu ima tu rekan juangmu na adong di saluhutna piace sekupang ditikyo namang na tua-tua rodo hami dohot akar rekan juang ta se piace sekupang beserta na adong di ingananon baik mai nasian anggota-anggota ni di BC na adong di ingananon jadi perjolo sahali tu pengantin di pengantin selamat berbahagia. Semoga jadi keluarga yang berbahagia. Sayang gia matutung segajang memurmu. Di bagasan hasiaton. Satu saya di ramoti tuhat tamamu. Maranak marboru. Tuari narengro. Suang songonima. Di damang na tua-tua. Boyda amaruda. Molotung pe torok sopiga minaro. Sian. Rekan juangmu na adong di piace sikupang suang songonima akar rekan juang tanah itu buhabay non akar pertikiam marai alai saluhu nahami diras ni rohamu dohami mangadupi perjolo salis selamat matu keluarga terlebih di rekan juang nami saya tuhat tama namang aramoti hita saluhu na wahasian nahamu dengan sautani netuton. Ya, mula tema dihamuna PBB namang ada pertikia tuhami dengan sahutani hasuhuton para anak imasian bona pasogit ima aik badak huta pardomuan padang sidipuan. Ima tutu las omma huguraho kami muse atik tungadong depe dihita na sadongat sahuta nasian aik badak huta pardomuan. Di omma partikian na di leo tuhita. Jadi di nama dokata wa hita ketua ma. Ya, jadi maulate ma jumulu ma tapasaha maulate ni rohata tutuhata pardinggan basai. Diasi do tolong ni rohana naksoni di pangaramotioonna bui hita marhai pason sa tu partikianon. Terlumowi matutu di narak makalasok kita nuaing di masu-masuon perbogason ni pahopukon. Bui majo saotik marpahop buat emang baru. Alasai somaldo di jauh hamui batulang. Jadi ba tabama las ni rohama mang baru nang dihonab baru. Dia ka tangyang muna tangyak ta dia ka dinasai launon. Nunga betutu dia lusi tuhata naung tongon diari sadarion naung marhasohotan pahupunamion. Banggia matutu dia karitangyak tamuse tuaka nasong marhasohotan de pihak pahupu boru nami. Banggia matumibu muse dia lusi tuhata dia karitangyak tai. Tumibu mamuse hita boy songonom muse rak marsaor lao makalason dia ka pardonga saripion nasida. Banak soni betutu di hamuna pengantin. Selamat berbahagia ma, selamat menempuh hidup baru. Tidok hatarin tua-tua asa tuhuni sikoru mana tubuhan sikoru ma di dolok ni purbatua. Asa tibu mahamu atok tubuhan anak naksoni tua boru. Dongamu nama tong saha tu nasa orma tua. Banggia matutu ingot hamu nama poda nong pinasaha ni hatan itu hatanekin hobar tu parsari peomuna. Didok si Joshua do
Moloau do dong aku sebagas ikut Jehovah do oluan nami. Alani asa jumolo ma lului hamu harajaon ne debata anak soni hati goranna. Dungi pasahaton nama akaut dek tuhamuna. Alani pos dorohanami keluarga ni perhala do hamuna anak kon ni pangula di tonga-tonga ni huriata. Anggiat ma tutu tujulan narion ba gabesi parsidoho tamuna tong makaringgason makarikoton aka parhuriaoni ala ido tonan itu hatta jumolo do imana luluata dungi pasahaton nama akan arikot di tonga-tongan yang keperdalan ningoluta. Alani po sumarohanami selamat berbahagia madihamu gabe keluarga sitiruo mahamuna tujuluan narion. Naksoni pe di hamuna hasuhuton na dua batangyak ta tutu hatta ditabai maka sedas ni roha tujuluan narion. Didok hata na tua-tua asa ador haluk kamen na togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Pek-pek saor matua mahamuna pangiring-irik pahopu, saha matok tunamar nini, saha nang tunamar nono. Naksoni pe amang boru, ibereng amang boru naing torok dohami, sian hita namar donga sahuta. Na tapi sasitong na puldo hita naing sekota madia batamon anggo inganata. Alai di pasada asin ni roha hita, boy marlas ni roha rap di partikianon. Alani anggia matutu lam tumajuna muse lam boy muse tapature-ture parsau taot tai di pulau Batamon di tano parserahat taon banggiat dia kaulau na kana naik sulahon ni kahita pe namar donga sahuta tujuluan narion di leo tuhata aka ringgas ni roha ba ai marana boy tarpasahat tami ba tuhata mana manggohi dia ka pasu-pasuna tu hita saluhna. Ina marasa ni hata nami asa didok di hata na tua-tua nama dok asa saha ni solumen na saha matu botean. Naing saat mahami ropa sahato nakasilas ni rohanami di ulaut ta sadarion. Sesaha mahon hitaon leleng mangulu saha matu panggabean saha manang tupar horasan. Jadi takasong nong di boto muna padde nami di haroro nami ngon padang sidimpuan do. Jadi naro aku baik kamu malagunai ketabo Mangido kami tuhamuna amanami do tinanami napunasa mobil BM 25 siya opat BR BM sada opat onom tolu AR BM sada onom tolu ye dot BP sada onom sada 2 ER Upa dua kami BP 25 siya opat BP sada opat onom tolu BP sada onom tolu do BP sada onom sada 2 alamin kangku tu akadonganta nana yang dua Botima Rodo bujing itu pokelan Tege sure cekar dongan Dogi sure lago Tege sure cekar dongan Dogi sure lago Dihita nomor donga sahuta sarikat SSP Nasir Sibat Lama. Polorong dari kamu di luar diodoranon masuk kamu abang inang. Atau borat kita. Cabo, Tusido Rodo bujing itu pokeran Tege sure cekar dongan Dogi sure lago Tege sure cekar dongan Dogi sure lago Tusido Rodo bujing itu pokeran Tege sure cekar dongan Dogi sure lago Tege sure cekar dongan Dogi sure lago Dia bayang kata bariso Ile bayang Tabo Tusido Rodo bujing itu pokeran Tege sure cekar dongan Dogi sure lago
turuan musik bisa saunari di sidongan tong bisa hari sabo musik bisa saunari di sidongan tong bisa pon hari kabo Tusidong rodo bujing-bujing itu pokena Dege sudah dekat-dekat dongan Topi sudah lago-lago Dege sudah dekat-dekat dongan Topi sudah lago-lago Ia paya kata bariso Ile baya Tabo pekeo tabo Tusidong rodo bujing-bujing itu pokena Dege sudah kakak-kakak dongan Togi sudah lago-lago Dege sudah cekar-cekar dongan Togi sudah lago-lago ya. Jadi amang dongas sautanami, amang si mangosong dok na tulang buru pasaribu. Iso jongjok kami siak kita namar dongas sahuta, sarikat SSP nadong di hutatta. Macela situ turohan nami digokon do jojo na pinasak muna di tonga-tonga sarikata. Kokko sialu sa jojo si pemon nunga di sobehami amang. Tadi siya donga sahuta. Upajolo kami, hatanami, molotung penakin arong na lubi hurak kami. Dinakan paradeho si paganotta. Marhiti gogo namin na mardonga sahuta. Amang suhu bolon nami. Marbabenom ma kamo. Anggiat wakari na mangihut. Ditorop di bolon ni goar ni sarikata. Lam ture, lam berade, banon nami di dalam akaula ta di tongah-tongah ni sarkata. Amang suhu bolon nami, amang si mga song ni madihamu suhut parboro marga si majutak. Las ditikyom ma nanang pasaton nami, songos silas tirohan nami, siya tongah-tongah ni sarkata. Ima marhite liat, malatung pe di bawah seperti kienon. Gabi ringgit namar mata. Ada orang sofa setami on namang subulun nami jumulu mas pasaton nami hatan nami tu kedua pengantin. Bulu mar bahasa batak sial lesete. Iya. Jadi mau lihat tema di Tuhan nungai jalohamu di bagasa sadarion pasu-pasu pardonga saripeon. Anggia matujulanon gabi keluarga sitiro mamu keluarga na berbahagia. Mulai doa kadongata gabe keluarga samawa. Sakina mawada maroh mainna. Ale transfer pahauma tu bahasa Batak. Ate panguli. Jadi anggiat i boy gabe keluarga sitiro kamu las domu musihamu mulo tinggal dohamu di hutatta masuk mahamu hutonga-tongan sarikata. Asalam toropi tanamar sarikat namar donga sahuta
dinalau paturehon para dehon akan nalau masa manang nalau si pamasata di tonga-tonga sarikata. Asa dohonon nami masuk hata nama tua Tuhamu pangoli. Asa bitang manarumiris obur torop. Anak petong dia muris buru pe tung torop. Mat itu. Asa giring-giring manggosta-gosta. Sehatok matok kamu mangiring boru dok mangapa-apa dongamu namai sormat. Mat itu. Songonima Tuhamu panguli nami marlas ni roha mamu anggi ma di tengah-tengah keluarga muna tubuh ma aka pasu-pasu siya namat tadi bata. Songonima Tuhamu ulun nami amang si mangosok. Mulatung pehuba jolo hami hata nami si donga sahutan naman dok. Silam lamurukulu silam lame tuba. Dana petong dana mangrungut-ungut. Nama godang petong marlas ni roha. Wida hami amang subulun nami sudi do marlas ni roha di ulaunon. Dang apa ladong nama rungut-ungut. Ate di hamu amang si mana jetak. Mulatung pehuba jolo hataku tu pamurung muna. Alani amang gejang mau murmu. Saya pengen sari matua mas sahur matua mahamu tulang dan tulang. Dinalau pairing-iring paupu. Satu namar nini, satu namar nono. Ima pitta dok tanyang nami tomat tadi bata marhiti setong-tongan sarikata. Jadi di tikioma pasaton nami silas niro nami setong-tongan sarikata. Mulatung pe songonok pasatan. Asa dohonon masuk nata matua. Titi mana tino pahudong les di rumah. Otik sosadina upatu pahami setong atong sirikata marhitelas ni rohanami amat tadi bata amat tong namang goki pasu-pasu. Oni mama pada musim nami pasal-pasal nami silas ni rohanami on songonodok kena kimat Naul emang naul. Magabi mak. Dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadap, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena dijatuhkan untukku, bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Hanya di lembut hatiku, yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Puter. Orang di sebuah ini naik oleh kami do Tuhamu. Ala nak loja marhoban. Puter.
biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang, karena di detik jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Akan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Rodoa siang luar nada oi, Sawanda motoko oi dona uli lagu, udah napola susur toi, tanpa bolus toi, udah napola susur toi, tanpa bolus toi. Ido, akan naik pasato nakaholong nga isombaw pasata. Siana Unako Turut di atas siana Ayat tangan sinari doi Taru babe satu kitoi. Ayat tangan sinari doi Taru babe satu kitoi. Roham dia, ay namanukun maaw tuho. Pagosongki, ay hupabo ado tuho. Roham dia, halusia. Unako turut di atas siana. Unako Horas. Sambil berfoto nasida. Swaksongonima nang dihamu among ngami doho inong ngami. Tarlumobi ma dihamu hula-hula nami. Gokos si paimao jojo sialusan. Di partikyanon nungarohami mga dopi gokommu hamuna tua-tua nami. Tarlumobi hula-hula nami. Marhite-hite las nirohata di partikyanon naung martodok kita. Dihamu hula-hula nami rajai si majuttak. Om mahami among inong dongat tubum doho boru bere ibebere na makalason ulauta di apala di bagasa partikyanon. Las dorohata tarida doi marhite-hite nang diakados niroha maradopon hula-hulai rajai si majuttak. Di partikyanon om matang yang nami tuhamu suhut na dua. Padohan ni nama tua nama dok
gajang aik di bodar tio aik ni mual diliot debatama di hamu among ngami inong ngami natulang ngami dohot sude hamu hula-hula nami aka hasehaton doho gajang ni umur doho tioni aka pasamotan jali nang tuhamu boru anak ngami doho parumain nami dohonon nami matuhamu selamat bersukacita dan selamat berbahagia. Nakinia parumain ngahudokon omahami saluhut na dongat tubum dohok boru bere ibe bere. Hot maho paniaran nami na olo mangihut jalan na olo si pangihuton. Songon hata ni padita nakinian baik kamu mah parumah tangga muna marhite-hite punda sinahot. Jala parjoloma lului hamu harajaon ni Tuhan debata tangiang nami asa marokak mahamu songot tuak mersi baratok songona balang tugijang ia perbubuan tutolu perbabaan tubual lalak tubual boru mahamotong tujuan nyarion dongamuna sahatu nasaur matua hupasata mima partikiano parbueni holong ngami tuhamu songot pataruhol las ni rohanami si titin na si pahodong les di rumah otik so sa dia pe na boy hubay kami songop palas rohani hamu suhu nami say godang ma pinasuna par musik ngami baik damang godang isona malilay Surero di desa Nawaru di nani tahe Aida batua maida opui Ongwasari sorak malelari Di sure si magot di kohani Yang muda tahe Raja babu so mai anak nai Anak siani Raja batau maida baduau Pino parna tahe Nabi tu bulu maisnya budari tinggal daun mabuse raja parterei tu torong tu rarago tahe sorak malelai raja nabur juga si manusogi laho mangaju sule angkinai raja marpau kopi lopardi nangka papan kata di komi-komi Nabi tu bulu do parterei Ora namora do pino parli No che tu tocche no pino parlai Nado gango arri Anna martu anamai Anna martu anamai O puira jai o puira Sonak malelai Anna martu anamai Anna martu anamai Puira jai oh puira sorak malelai yeah Adong masada donani opuri sorak malelai Dinaga balik na di balige bona di bitatali Sisa daruru di anak dohot moru na pela boy masih titiadi Konai badani da konai na moto tahe Adong dosa dari tenewai di sorak malelai Boru buli anak-anak mangoli di sana tahe Data-data dari molo maruran hingga tari di hamu boru nami asa terberlanjut ate bodo nunga sikop pasahat stupak nga asa terlibayas saluna nali jolot Orang nabasa
ada tu borunai nak songo dino se borunai Holanda burju mahula hulai alani kitu nakulak tudoi liang gomoru sunak malelai para dua sude anak niha lo mangaririti dana matu anamai Opuira kai opuira sorak malelai dana matu anamai Borunami asa Amerika muna jolo nasa payasa muna joksa si payaso na jolo medyaw Terus kamu amang, so saya dope. Ay dia dong. Ay kan udah pe. Aduh. Dana martu anamai. Dana martu anamai. Opuira kai opuira sonak malelai. Dana martu Opuira kai opuira sonak malelai. Untuk sana na istimewai sonak malelai. Si borong dulu marang anak bangun di pesta natahe. Horas, horas, horas. Doko mamalu yate ba? Dihamu hula-hula nami dohot suhu nami nga bebehudul. Hal tumaniagatan di Robian, horas memahami nama jalo, tugadana sidarongan dihamu nama ngaleon. Jadi matuhoy nang parumen. Begitu juga kepada Bapak Haribinto atau yang mewakili atas nama keluarga mempelai perempuan, kami mengucapkan banyak terima kasih atas tanda kasih yang diberikan. Tolong disampaikan salam kami Pak kepada Bapak Haribinto. Terima kasih. Buat tamu masa bukasan. Terserah mau ngambil terbuat magudang. Ambil aja banyak. Taruh ke kantong anak kami. Satu tangan aja kata. Tengok aja mana yang agak apa. Udah, masukkan ke kantongnya. 1, 2, 3, ambil. Mau lihat ya, horas marita. Baik kamu matu kantong ngai. Dan dapat tuh bereng nomor sedene. Jadi mara, kamu na buru nami, asa apa tiga kamon. Asa tahu dulu di aka ulauta. Jadi mara hita, ngabuira hita turu tutoru. Ser-serro atong mula ni tortor. Sukud do mula ni uhum. Sisay do mula ni hata. Asa artia tong bonani hari. Si bahasa ada mata ni bulan. Asa manukuk kami raja ni amang boru. Paborhatamu masiani pinggap panukunan. Mau lihat ma raja nami raja bolon di partikian naulina denggano. Nunga marna tapak kita tutu. Hudul di atas ni kursi gatini amak tiar. Tiar mapanggabian, tiar manang parorasa dihita namar hula-hula boru. Asa obuk do bulan ni dadam mai bai sibara. Bolo mersuru rajai hula-hulai takas mai oloan. Moloson oloan. Dagtabba parbinotoan. Alay bolo takas ni oloan. Tabba manang aka parbinotoan. Boru nami. Matutu.
takas baik kamu tapuk ngai itu ada pok kamu tu hula-hulai. Mau lihat ma di tuhata, mau lihat manang dihita saluhutna. Di sonung di pasahat tamu pinggan nahod di hudulanna. Pinggan pasu, pinggan jaroja mau natong si hadang tahini musuh, si hadang tahini parjahat. Asa tumpolim ulaot tadi sadario namang boro. Ima namarisihon boras pir. Pir main napok bahul-bahul pacalongan. Pir matok todita namarhula marboro. Jala luju-lujuma atong dihita patsamota. Matutu raja nami. Di atas ni pingganon adong boras tiar. Napuran tiar. Napuran sirarauro. Hasoloman ni inata soribada nani atup ni boro ni raja. Asa dohonon nami ma songon ni natua-tua amang boro. Gabe raja nami. Asa napura tano-tano main narangging masih ronggongan. Badata tok badau-dau to ditaima to ngamang boro masih gonggongan. Matutu raja bolon. Suwak songoni nang tanggo-tanggo nabulu. Namanadahon na tanggo dope ditujuluan nerion akka pertuturata. Tanggo panggabian, tanggo nang parhorasan tupahon ni amata na mertua debata tuaka arinaneng roh kita sadurna. Suwak songoni nang ringgit siti suara na pinatupa ni pamaretata si palas rohani inata soribada. Asa tiyo mapanggabian, tiyo parhorasan, tiyo nang akaparsaulia dihita tuaka arinaneng roh. Matutu raja nami. Amang boru dohonon nami ma mauliate tuhamuna toktong mauliate nang dituhata. Adorakso hita makatai amang boru. Gabe raja nami. nami. Kamu majo pertikian asahu pasahat jo pinggap paswon tuaka dong aku namar dong atu. Ulahor raja ima. Dihamu Pinggap pasu maun dihahadoli. Hahadoli mardau. Pinggap pasu maun dihahadoli sitobu. Pinggap pasu maun di pamuron nami. Boru ni si majutak. Boru bere ibe bere. Tinggal mau musik sadanai. Tonggo dohonok kusongon dirokonnya kaparjamitai. Molo dua jasmu lihat saya ada di dongammu. Alayala saya ada do nuai tinggal bahu sakume onate. Ido mau lihat ma. Baik suso. Baik suso. 150. 250 kan? Amang boru gabe maraja nami. Dohono nami do songon ni dokon ni si tua-tua. Ni buput duhut laos mangihut si marahalusi. Nungaho jalo hami nakingan pingga panukunan. Pasahaton nami matu hamuna pingga pangalusi. Gabe raja nami. Alani amang boru nami pasahat tamu. Turajani amang boru si mangucok. Gabe ma raja nami raja bolon. Didok na tua-tua dulok ni pangururan hatubuan ni si Marhalosi. Nakinong nga hupasahat tami pinggap panukunan. Mulak matuhami atong gabi pinggap pangalusi. Na marisihon rupia na marmata.
tinongos ni pamaretata, siluluan ni amat taraja, sihajutan ni inata soribada. Asa sada mahamit tong mangalusi si sesukun ni rajai, unang mardua hamit tong songon dayo tuak di na mangalusi si sesukun ni rajai. Nuai pe raja nami masih pasangapam mahami namar dongat tubuh. Adong bilok kamu disor rupiah namar mata si palas ni akara rohani akaraja na pinajolo. Saat mon siat pingga panukunan tuhita namar dongat tubuh gopara ni daupung raja sonak malela hasahatan namaon tu protokol ta. Mololas rohani kita namar dongat tubuh totu ikolas donang rohani bor ala adong do dibaen hula-hulai raja Simajutak dihamu boru nami huleo kami mah songot isi ni pinggan pangalusiot tu hamu sada parsaulihok kamu maon nanileon ni hula-hula nami iya si sada-sadaon madurungin na padurung maduruk padurung las mangihut manang sibahu mulu adong silas ni roha pasatom matu haji marsat tabi mati raja nami gabi majalah horas tauduti ma raja nami mau liate ma amang boru Yahudul hita tutu dia maktiar gatini kursi mau noaing amak tiaron asa tiar ma panggabian tiar parhora satu pahon niamata namar tua di bata di bagas si bagadik tua bagas nahot di hati kacing mau natok tu pahon niamata namar tua di bata si gonggom pangisina hemat itu ya nunga mga kita idah nalas merlopan natabo dohot minum aik si tio-tio nati nahumuna yang baru say pamurnas mayatok tu badat saudara may tubuhi si pasidak panaili mayatok si paniak huli-huli. Asa dohono nami masongon ni dokon ni na tua-tua. Ni buat tibaho karo binain tu salean. Nunga horas sami mangaton na pinatu pamunay. Lam tugadana madihamuna amang boru nami na mga liak. Matutu raja nami. Asa hatan idahan na laslo panatabo doot aik si tio-tio. Merbuah-buah ma amang boruku siane. Maulia tema raja nami raja bolon. Adorak sohalu si hami si sesukun ni rajai nunga parjolo hami raja nami maparsaulihon las ni roha na binuam muna marhite-hite boras spiritodi las sagat tami marlopat juhu marlopaton ima deke si mududur na bunuhan ni rajai raja nami raja bolon om madalan nami madok mauliate di saluhu na akan nawasagatok kami asa bagok na marhalto matong na niagatan nung marmeang horas mahami anak komuna tudabana matong dihamu na mangalian matutu dinamani se matutu raja pani se taringo si datu idah situ nidah masak na sosadiai raja nami raja bolon tangyang nami tutuhat debata asanggia matong gudur si pangalamuni asimun si pangalabohi ia pamurnas mayatok tu daging saudara nang tubuh si pasidak panaili metok si paniang holi-holi raja nami raja bolon padohan ni nama tua do nama dok marbau taduk ni nama marbau holi-holi otik dang nahumurang raja nami godang sosibari honon didok rajai dia do pakona dia do haltona taringo idah tu dah masak na sosadiai raja nami hatani nama tua do nama dok asat sititin na si gopa hodong lais ni rumah otik sosadia pe raja nami si panganon na tapar saulihoni say godang ma pinasuna dihata ni si panganon raja nami panggabian parhorasad do si goti mahami mardongam mauliate mamang boru panggabia parhorasad do tutu hata ni si panganon nau pinasahap munay alay amang boru gabi raja nami tordinggo nina songon na hudul udur songon na merdalan maraku bonauli mardonga dona dengkan siaku minauli si hoparina dengkan pabuah mang boruku ma siani gabe majalah horas raja nami namalo mahamu raja panise dipatakkas di padua hali taringok di situ ni sulot tadi amala di bagasa tikyon
ia maraku botutu nahudul mardongan ia nadenggan siaku ma songon nahudul sidongan na songon na mardalan asa takas may natutu purba tumakasama yakola takas mahita nama duma tumakasama nama mora raja nami raja bolod diari nasogot di pernakko ni mataniari borhat dohami marhite-hite tangi yang rapak doh raja ni dongas sahuta nami madapot ton bagas ni rajai ima di baloi dipam pinaborhat ni tangi yang dohami raja nami marhite-hite si panganon ima di nama buhayu lauta dia apalah di bagasa partikyanon udut tusi musai raja nami la udur dohita ina mangudurhon anak do boru ni huriai majalo pasu-pasu ho ripe siap bagas coro ni Tuhan debata marhite-hite na posonai ima anak ngami nagabe helamu borumu nagabe parumain nami raja nami raja bolon alani ido dia kepartikian nauli na dengganon nuksikop tau durhon anak ngami nagabe helamu borumu nagabe panguran parumain nami ima majalo pasu-pasu hok ripe sabagas joron itu Tuhan debata las di partikianom maraja nami di hari nabi nuhul di partikianon di tau parasianon di tongani magajanon raja nami isomma na naik pasaton adat nago duhu majalo adat nahobar siar rajai raja nami raja bolon ima siakuma ima sinadongan na sigok goti hami ima tutu amang boro asa takas main na tutu uju purba utakasan uju akola takas mahita maduba amang boro tumakasam mahita mamora ina nami amang boro si takas nama pabuah amang boruku siani gabe ma raja nami tordisigat tamudo nadi rohamunai nadi rohanami totu tutu di bulan-bulan nasalpu nungamar husip-husip nagogo hita jala marhite-hite dia kana roha nama si pauloloa marhite-hite dos ni roha di partikian itu tu raja nami raja bolon nunga di jalohamu hatanami taringot tu sinamo ni borumuna nagabe parumain nami raja nami raja bolon iya na naik si pasaton nami ima rupiah na marmata songon nauk tahatai raja nami marhite-hite sinamot ni boru ni rajai 20 juta rabu pinudun ulau sadari di pahati-hai raja nami nunga hupasahat kami patujolo di sinamot godang na 10 juta las ditawag ni mga janom raja nami pasahaton nami panggohi ni sinamot ni boru ni raja nami manggohi na huranggo mahami raja nami ima sitakas na gabi mamang boru pasahat tamu raja nami raja bolon di partikian nauli na dengganon pasaton nami ma panggohi ni sinamot marhite-hite naung tahatai ima ditongan ibagas ni rajai asa porik inna malipik onggang ia marbabang gabedo parsinamot nautik gabedo parsinamot nagodang dang nahahurangan raja nami parsinamot nautik dang namar lobi-lobi parsinamot nagodang bolo pesongonon raja nami raja bolon nabuhi pasahat tami songos sinamot ni parumain nami asa titim mati nopa hodong ma pangarahut na otik sosadia per raja nami say godang ma pinasuna matutu amang boru amang boru ay na adonggo di baik kamu wakili raja ison
Ido raja nami makilala dohami bolo makatai dia keraja daido anggo akasangap napi Mau lihat ya mang boro di boto hamu do habenda ibagasar rohake. Jadi dihita namar donga tubu tamerlu mobi ma di bonani hasuhuto. Di partikian nok salpu nunga di pasahat raja ni pamorota tuhita boleh ni sinamot di boruta 10 juta. Jala sonari pe di ngua di pasahat na sida panggohi ni sinamot. Buha adong ko pedikit jangi asa upang itu tuh amang boruta daong be ido. Jadi ni dok ni na tua-tua ni durung pora-pora laos mengihut si behu. Nunga di leon amang boruta silas ni roha. Badeng gamay atok pamasukot tu hejut. Nah dia ay wasa di budi hamu inang. Kudi jolo do hamu. Jadi di hamuna hula-hula nami rajai marga Lubatobi. Tulang nami rajai Silitonga. Tulang mengihuk nami rajai Simbajuta. Hula-hula na marhamarangi rajai Siahan. Suak songoni na 70 nak Silitonga. Dohot hula-hula anak majai rajai Silitonga. Tarlumobi ma di hamuna dongan sahutan nami. Raja nami raja bolon. Nunga di pasahat pamuron nami be marga Simangucong. Panggohi ni sinamot ni pahopumunai. Suak songoni nang burutai di partikiano. Alani paboto honok kudo tu hamuna. Bolo ditiki nama jalo panadayo nanon pasahaton nami do tu hamuna ganup hula-hula nami. Gudak-gudak pangido hamuna. Unak talu ham mangido. Alana hula-hula pamurun nami pe sianan nungai siap pekiane. Pos Jadi marohani rajai daktelu mangaliok kami raja nami si Leonardo Naswada. Jadi songonima di hamuna amang boru gabe raja nami. mau liate ma nunga hujalo hami be panggohini sinamot naung pinasahat munai. Asa banitang ma pagabe tumodakon sitaduan. Aririta matong gabe namarhula marboru ay nunga hita masih paulo. Asa pinatiko kujur matu poto pinitapia. Lastu dia hamu amang boruko say toktong matong dapotan persaulian. Asa sahat ni solo masahat tulabuan. Nunga sahat be panggohin ni sinamot hujalo hami siya kamu amang boru. Say toktong mahitat tong didongani Tuhan. Matutu raja nami. Jadi inarohan nami tu panadayon na mahita amang boru. Gabe raja nami. Lagi jalo, mama. Lagi jalo, yang madio na katon. Si pemenati ko sa Gabe majalah hora samang boru tupahan punta debata dihami tulang muna hula-hula muna si majutak Setabi tulang tang mangguria tulang raja bolon. Suinya pang nopati majo. Aido. Ido. Ina pang nopat do. Gabe maraja nami. Alanido dihamu raja di pamoron nami pasa tahu zo panadaoni tu suka bara tuau. Si majuta boru nabi tebulu. Gabe jala horas. Pasa tahu majo tu hula-hula nami lubat tobi. Anon dihamu tulang nami lubat tobi. Anon jalom muna rope dihamuna leon nami pak gorat tu hamuna. Bos rohani tulangnya teh. Pasa tahu mamuse tu si molohon. Si majuta boru Silitonga Pak Romian. Paturamu di masa Jongjong sektor Tarida. Ido, kesatop. Tu pariban en si barani boru si majutak. Gabe raja nami suhnya pang nau pak mau nanti. Olo. Arga sap. Pasal tahu mamuse tuto dua sada Pak Daud si majutak boru si mangucok. Dia bangun. Nyot do nyot. Ila bukon.
Opu Naomi. To dua-dua si majutak Borussia Turi Pak Arel. Dia Pak Arel. To dua tolu si majutak Boru Regar. Dia si majutak Boru Regar. Mangyuk muse Tupariban Namuli. Pasal tahu maju NC Barani Boru si majutak Pak Laura. Ergultom Boru si majutak Pak Esra. Kato dua mon Raja Nami. Hamidopio. Oh, gabe. J Sianipar Boru si majutak. W Panjaitan Boru Tabarat, Pak Derel. Pak Derel. Tapu Bolon Boru Pasaribu, Pak Angel. Pak Angel. Dia Berenami, Boru Nami. Si Hobing Boru si majutak, Pak Hans. Si Hobing Boru si majutak, Pak Hans. Jadi amang Boru ala nyon Boru namion gabe Raja Nami. Na khusus don ala na tuarisada nga permisi Boru nami na mulion tu kakakna gabe Raja alani Nami. asa makirap sian nadau majo sian najono asa terorok kak ni Boru namion jonjok ko Boru silina harga 5 jonjok kenang nyodo Boru nami. Horas majalah gabe terorok kakmu. Tuna Boru na Boru namuli. Panjaitan almarhum Boru si majutak. Setabi Raja Nami piga na Boru na. Tolu na Boru na rodo sude. Oh, nah, sada. Oke. Jalo hamu tolu na Boru na. Nyon. Lah kau mas pasada malok memar bagi nasida. Tu bariban ni hasuhuton. Tolu. Bariban. Si Hobing Boru lubat tobing, Hutagalung Boru lubat tobing, Hutagalung Boru lubat tobing. Isad donasida. Pertanjung balik karimun. Jong hamu tante. Mau lihat tema dihamu amang Boru. Gabe Raja Molo Nami. sia suhi napang ngaris besudi hami. Mau lihat Gabe Raja majalah oras oput tadi batama nama masuk. Amin. Asa tauduti amang Boru. Gabe jalaw Raja Nami. Pasahat tamuma tuhami si majutak si tulu sadaina Boru bere ibebere sebatam timur 12. Rai Raja Ima. Sada tuke tua nami 10 tolu manuaing. So na asing bek kamu ala ketua nami do. Ido. Sisa dari ketua umum. Setabi. Amang Boru. Gabe Raja Nami. Ay sipata son mangusa botohod do hubereng na marulaw no. Adong musing persada tu dia nakingem. Persadaan bereni suhutin na HP alam memang taktakurahon nak kaninga.
Alaroin na sudibek, bay namang buruk kumasya ni. 3, 3, 5 inna, 5. Adong gope, unang gabi sa mula hulak. Nyon. Pasa amang buruk kumamuse, tu Simajutak si Tulusan na ina, Batam Selatan. Batam Selatan 12. Batam Selatan na sian pasahatam. Itu siya Batam Selatan. Pasahatamu 12 musen ng Batam Barat. Batam Barat. Hah? Wilayah 5, Batam Barat. Pasahat tamu musik 12 tu Sekupang. Sekupang, Jalohamuon. Parsikupang. Diamu mah. Nah, mang. Pas baik kamu sih Parsikupang. Setawi pas tamu jo tua maksitue. Jadi ala doho nion anak ngibaon tu sebatam. Ala kebetulan diundang go sebatam. Gaber aja. Pasahat tamu mah sada tu ketua ni sebatam. Nyama hula-hula tulang rorobot nami nak keninga. Namar kacamatai ido. Ngasaha be ama di sebatam mau liate. Pasahat tamu mah musenang tuha hadoli nami siahan tolu. Hahadoli siahan, tolu. Boru bere ibe bere. Pahasa tamu tuang gidoli nami, hutagaol, tolu. Sinakaringan ni mat, siahan ni maliak kamu. Tudong asahutan nami amang boru. Inna rohaku satabi dihamuna raja ni hula-hula nami. Ala kebetulan noaing dison tuk parjolo pe siya dong asahutaan non. Tok tonggo pasahaton nami tuhamuna hula-hula nami. Ala ni upasahat kami mabertikian o tuhamu dong asahutan nami. Jalo hamu madihamu. Hamu ma raja nami majalo si godang-godang go. Langsung mahujalo. Baik kamu masa pudo. Ijalo raja 10 baik kami do 15 tu raja ni dong asahutai. Bere kamu mani burjuni pamurun nami. Pasahat tamu tu pangulani huria sada. Tu barhobas sada. Itiba do naking di pasu-pasu baru nami do hotelan nami. Ida pasama. Situai. Pasahat tamu tu ale-ale ni namay wakili sada. Tu permusik sada. Jadi ya terhira songoni ma amang boru bolo hami namar dongat tubuh suak songoni nang namar dong. Dapat tono nami ma haha perhudul lami rajai pasaribu. Baik damang ma godang pangiduan nami. Tolu sahudula baik kamu. Tolu sahudulat.
Gabe. Mauliate madihita, mauliate nang dituhatta. Di partikianon aparasi doli rodo hami madapotok kamuna. Ima songon tulang ni hela nami. Dohono nami do songon ni dokon ni situa-tua. Hot pejabui tok tonggoi merbulang-bulang. Sia dia beberei tok tongdoi mangala boru berei tok tonggoi boru ni tulang. Alani aparasi doli nunga takas di partikian naksalpu jalanak kaning nunga tau durhon helata doho burut tu bagas joron itu hattai. Di partikianon nunga hujalo hami adat nagok sian pamuron rajai marga simangucok. Alani aparasi doli ala sisada boru mahita di partikianon molo au di jolo homa di pudikku molo ho di jolo au ma di pudim dinalaho pature-ture nion helata dohot borutau molo tunga dong akana hurang lowi di keluarga ni sida tua aka arena neng ro ikor rapak gohita pature-ture nasida asa gabe keluarga si tiruon di tonga-tongata tarlumobi ma atong di tonga-tongani Tuhan. Alani aparasi doli dison hujalo hamido godang songon boli ni sinamot ni boru nami i ala sisada boru mahita di partikianon sian sinamot ni boru tai pasahaton nami do tuhamuna haha perhudul lami. Ala nido hono nami masongon nido kon nina tua-tua. Asa titin natin oba main na golak-golak pangarahun na. Otik so sedia na buhu pasahat tami. Songon sinamot ni borutai saya mata debatama na mangguhi pasu-pasu na. Suak songon ni madohonok songon nido kon ni tua-tua. Asa sahat ni solo main na sahat tulabuan. Sahat huleot kami songon boleh ni sinamot ni borut tahun say toktong mahita sa luhut na di dongan ni Tuhan. Ala ni perkonci nami. Asa upasahat kami. Boleh ni sinamot boru nami o tuhaha doli nami. Baik kamu mah godang naho bartusi. Ini pinasa mapartikian o tuhamuna aparasi dolinan. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma di arena uli, arena dingkan di bagasas sadarion. Ido tutu di hamuna, hahanggi parhudul nami barakasi majutak. Tutu di bagasa tikion. Siam manugut sahatu tikion di nagmabuan bereta naksoni nagabe boru nami tu bagas joro ni tuhatay nung amajalo pasu-pasu siya namata martua de bata marhite na posona di gereja alanido di bagas atikyon nung ade pasahatu amututu nagabe songon tuhor ni nagabe boru nami di bagas atikyon hujalo hami mai di bagasan las ni roha di hamuna
Ahanggi para hudul nami. Lasroha nami tutu. Di pasahato muna. Naso siapa moton nami. Otikso sa dia petutu na di patu pamunay. Huhalasok kami may di bagasan las ni roha. Asa titimay na tanito pa. Asa sahak man na solo sahat tubatian. Nunga sahak betutu. Bere nami nagsoni. Nagabi buru nami majalo pasu-pasu siat tuhata debata. Say sahak ma tu barhorasan. Sahat tu banggabian. Balitang may napagabi tumudalhan sita duan. Asa arita ma tutugabi. Dunga hita marsi paululuan. Songoni mahatasi kami. Oras mahita botiman. Jadi mau mepet amang pada nami. Ala yang murah mah milau majalah. Gabe. Hula-hula nami. Ala ini bedamang magodang nahu bartusi. Gabe. Satarima amang rajabo. Satarima inang soribada. Satari di hamuna. Oh tangan dong asahuta. Naro tu pesta uju. Iranan nabio. Nunca ulur behari. Dohot barborwon. Mandawat tu kamu. Tulang di mamolio. Naik pasahato. Pimpin marakumo. Kalau tu jolo buda. Dalian nalo. Kalau mati di maraku, hidup mahaka pasu-pasu. Nakali haudula, baik pancomuran di rere. Saya hodoi molu di tulang, orang di sepedi ala pere. Saya hodoi molu di tulang, orang di sepedi ala pere. Kamu baru nami ngorpek kamu makurti di sini. Satari mainan, inang soibada. Satari di hamuna, oh tangan dong asahuta. Kalau bukan bauju, iana namyo. Tunga udah dengan dong karbon. Horas. Do di tokku iso nek pasaton ulos pacamok mahami anggiat tutu songo berita ni uloson berita nagajang maon jala sitoro rabu tujuan narion asan giat tutu tu toro nama paramula tujuan nari di lek kudo itu ka asal siat tok kamu tujuan narion kacong ini mea di lek kudo itu asa habdur halupang ma paro bulu kador patiti ma paro do harpo penggeng malai kudo ibutokku sarmatu abadi ringir pahopu sahat tu nomor nunu satu ya sonari pe diamor musik nami gari mak gari pas kami jo damang jo na partisi gari Los pasado, los nauling, sigan yang kabuo. Pasado kumatuho lain si asamo. Pasado kumatuho ito pinario. Pagino at tutuhan, maribelite, puros pasado. Aki at maribasi macala horasora. Kala pengkek sa urmadua hita. Anak hidup kagabehelaku, baru hidup kagabeh Masia jua kita liang kada hura, padure hita liang kada hura tengah. Apa sidik mapasal sia, daun-daun mahorok nasihat Tuhan. Karahun mahorok nasihat horongan, rapat turun hita tunolong tutoruan. Hora.
Borhat madaina tubuhan lakoina tubuh sikoru Borhat madaina tubuhan lakoina tubuhan boru Horas madaina roka kaki saur matua Horas madaina itong andalan ng usahat tori hutan na pola masako diudo auro si rape ausian ho don bikin ruang gomo sayurat lumah iso matutukia Ingol matangia asa horas samunanaho lang natika Jadi songoniwa dioinang delakku borha ma siak kaposodo borha asatu raju asan kiep matutu songon narido ni edio dua lak dua skoru idolo di bubatua tuan ara amu inang doho ela dong amuna mau saur matua Koinang tu sikoru hat malaina tuan ras malaina roka bugade laki saur matua ras malaina itong andalan ng lusa at torihutan unang bola marsako dibudo auro silang peasian ton niki ruang gawa mekel malaina saunatu muadagiso martutukia Iyon matangia asa horas samunalaw nang natingga Iyon matangia asa horas samunalaw nang natingga Jai songoni ni amu belara songok katani ede sinakeni igot tamu watangiang sahoras ilia kagabion ilia kamuraon saruna Jai son naik pasatami ulos hela do guruk kusot
poswa nami tuhat tama mana hapon akalu dinengkani 7 hari yamu asang dia tutu songon dajok ni edes nakani tubuh lak tua sekoru yolo ibar tua tua anak mahamu boru hela dongamuna saruma tua asa bitang narumirisma to buna seborok anak pada nguriris boru tua tuk terop emma tutu jadi sonari pe parmu sinawi tong dope bagido kami asa hutat terhok kami satokin ulos namion dama mga nahobartusi Tuhan lang koinang sikoru Tuhan anak koinang Tuhan koru Asamarlu kamahamu Disana solu Makalulu inariko Kadang tingolu Saihot mahonia tuau Hariko ka posomi Dua pangalau Malo mahobon Marsiano pa Marsian juan mahamu Marsadaroha Urju mahobon Marsi matua Asa kata mahoina Borutira Asa kata mahoina Boru majuta lau manaho hela tu sia tua isok kubasa sonari tuo madar hela o cibonomu di ada don dang bonomu manak tu permituan patuion molo adok ada di hamu pakai damang mon molo adok ada di hawi hula muna tong ma pakai damangon jadi pasat damang pasat watuho koras bahu sahat tuak kasar matua hamu kedua dengan madamak tu ada tu duluan narioda musik yang kohat karhelo tungga soja di moano tupan ujiami yang kohat karhelo naik ke moano tupan rada kodi sa iba satu hatta birma koki bal pacarongan birma to dimna tujuan naron juru manak kapat camuran nak songoni hoburu dah bos roh aku di hoburu sabdaku horas meta jeruk na horas Mangududi manusia tulang tu suhu ini apang naopat tu pamarai ama andoren si mangucong berupa 1000 ulau tahun ido tutulai di perjoluhai marsadabi molosok kami piolai kuno kulosok kami mak alai di lasmi rohanami donon nabi dohata tulai balitang mapagabe tumudalo suito doan arimu do tabagabe lai do tabba mamora halanunga olohita marsi paululuan sahat uloson lai saat isolu saat matuoteang duk sahat uloson sahat makanoli sahat ma parhora satu banyo buta debata musik
Ya, nama ihut Rusi Manggokon, Pak Ayu Boru Tobing. Amang boru di partikian naon rodo hami pasahaton ulos nagajang sitoro Rabu dohot ulos nabidang. Pita-pita nami mau natok tua mata na mertua di bata asa gajang mau umur muna toropino parmuna jala bidang aka pasamotan tujuluan nyarion. Asa dohono nami ma songon nidokon di situa tua. Asa pinatiko kujur ma di topini tabian. La studia mang baru ko mangalaka. Sa itu sima dapotan persaulian. Asa sahat di solu masahat labuan. Sahat tu pasahat tami yang non uloson. Sa itu tong mahita salu na dinongan ituan. Par musik ngami. Baik kamu asa pasahat tami. Mangarade suhut siapa? Sultong Boru si Mangucok. Di Barani. Pariba ma di hamuna si utiapa. Jadi roham itu son pasahaton ulos nagajang si toro Rabu dohot ulos nabidang. Pita-pita nami mon tua mata na mertua di bata asa gajang mau murmuna. Torop nak pinopar muna jala bidang aka parsaulion jalo muna tua ka arena nengro. Asa dohono nami ma songon nidokon ni si tua-tua. Asa tubuh masih marhora-hora di topini tapian. La studia hamu mangalaka, say toktong mahamu dapotan parsaulian. Asa sahat ni solo masahat tu bulan. Sahat ulosok ku pasahat tami, saluhut na mahita di dongani Tuhan. Permusik ngami, baik kamu asal pasahat tami. Mangarade ma tu na boruna. Opu Gabriel Tampunan, Boru si Mangucok. MS tabatua main na parlinggoman ni Siborok. Amat tade bata do na martua. Sudema hita di parorot. Suaksoni Duksi pulon sahat ulosok kuai kami sahat makan nauli na dingga tupan nomut tade bata. Matutu. Kamu do keluarga musik. Mangarade mo sa itu Todoa sada Opu Tanya si Mangucong Boru si Torus. Todoa dua Huta Barat Boru si Mangucong. Todoa tolu Boru Bangun Boru si Mangucong. Pita-pita nami mau natok tua mata na mertua di bata asa gajang mau umur muna. Torop pinopar muna. Jala hafal nanga kapas samotan dapoton muna tua ka arena nengro. Bolotuk songono penaboy hu pasahat tami songon ulos. Nagajang. Mar bohabaheno mahamuna. Odope naboy hu pasahat tami. Asa dohono nami ma songon nidokon ni na tua-tua. Asa pinatikur hujur ma di topini tapian. Laos studia hamu mangalaka say toktong mahamu dapotan parsaulian. Asa sahat ni solo masahat tulabuan. Sahatan non ulo so ku pasahat tami tu hamu. Say saluhut na matok kita di dongan ituan. Alamin par musik kami baik kamu musik na hobar tu si. Kamu helaku do boruku. Omma saksi pernikahan muna. Dung nakini pasu-pasu hamuna sebagas joro. Bertanggung jawab hamuma. Iya, mohon digeser. Sudena toropot di rumah tangga muna. Sude marlas niroha. Sude mendukung dalam doa. Sude mendukung dalam perbuatan. Alani di hamuna dua. Di helaku do boruku. Pos rohanami na tua-tua muna. Hope boru, unang bebe sonat tuari sada, anak boru ho tak songonibe. Nga inatani
suami po. Songo dia namar suami ikon ingo nakingani jamitai. Adong do dihamu jamita pernikahan muna moladong narudut di rumah tangga muna jaha hamunai. Ido pundasi ni rumah tangga muna. Suaksongoni dihelaku. Malo maho hela macari. Malo maho mangalului la mangalugahon rumah tangga muna. Jadi nak pula gajang bedohonon nami balitang ma dangajang bedohonon nami songon na idokon ni pama tuamu na dua bitang narumiris obun na sumorop. Boru pe dihamuriris anak pe tung torok. Saat danon ulos namion urus nagajangon tuhamuna say sahak ma parsaulian nakpacamota dihamuna. Pinati ko kusur ma tu topin-topian. Tu dia helak kudok boru kumangalaka. Saya tu sima dapotan parsaulian. Jadi boru na pos dorohanami pihak si majutak, pihak si mangucong, suaksongnya katulang tutuni tulang. Iko ringgas-ringgas mahamu. Tu punguan. Iko mangalaka hamu rapak mangurdon. Alani dihamu na dua rumah tangga na baru dan adong nama tamak nama rumah tanggaon. Se adong do riak-riak, se adong do perbadaan. Alai badai ikut teng biasana ina do pemicu persoalan rumah tangga. Alana ina do na ruduk pikiranna. Alai ingok ma si Maria jolo di pasor husor hatanai asa di hatahon. Unang marsisal pot di hataho boruda. Suaksongoni hohela aju mau berukon ngalilik kamu mardongan nasa lelengon tung hulala hamudo manodorok kak muna marhite tangiang muna tu debata jala martomu cinta muna na dua. Jadi posrohana mina tua-tua tung mulak pe sogot taduan na tua-tua munaon sima tua munaon mangucok tu bona pasogit unang baik kamu na dua gelisa ate molo dia hamu ison gelisa do orang tua. Jadi posrohanami woto hami doho lina boru diajari among mudoho. Hope lai si mangucong kuper kami do na tua-tuai manang nasongod dia. Tong do mitra ni Tuhani di gereja. Jadi hamu pe ikut tong do mangihut tamu Tuha tani debatada. Jadi ima songos sidohonon nami tuamuna lugaho kamu ma rumah tangga muna hudukuk kami ma dalam dua dilas nerohanami sude akka udamu mumak tuamu paribammu anggimu abangmu sudedo ro dison swaksoni na borumu sudena rodo hami sudena sian buat nadau pe rodo sude holam menghadiri pesta pernikahan muna. Cukup kami hadiri satu kali, tapi selanjutnya kita bersama di dalam rumah tangga kalian berdua. Ate dah, unang gosong kon dipanditai. Tolu bulan do mesra habisi kehancuran. Ate. Jadi kemesraan kita ini biarlah selalu bersama dengan kalian berdua. Ate dah. Jadi atarsoni maulala sak kami asuton pinasa ma tuamu dongat tubuh sian Batam Timur. Mulai tema di tuhata, mulai tema di penguata, di hamu dongat tubuh nami si majutak boru tobing, di narogo kon jojo muna tuhami keluarga besar si majutak si tulu sadaina, nadong di Batam Timur dohot sekota Batam, di sondo dohami marlas ni roha, ima di napamuli boru hita, di nama calo pas-pas parbuga so naking boru tado helata. Sian bagas ni Tuhan marhiti na posona. Ison rohami nado marlas ni roha. Di tonga-tonga ni gedungon naktang yang ngami tu amat tamar tua debata saya dileo mati hamu gajang ni umur 7 bulan narion. Songon di dok itu situ-tu ma dokon nami ador haduka men na tugu-tugu ni lobu ador hati tugu-tugu ni horbo. Nanang saur matu ma hamu mengiringi pahopu sa tu namar nini, saha tu namar nono. Suak songoni manang di helanami do boru nami,
Dokono nami masih pungan semajuta istulu sadaina. Selamat berbahagia madihamu. Helado boru nami selamat menempuhi baru. Saya gabi keluarga situro mamu di tengah-tengah di punguata semajuta istulu sadaina di punguan simangusong terlumobi ma di joloni tuhata. Dokono nami masong di situ tua asa giring-giring mena kosta-kosta hatok mau mengiring-iring jala maropa-opa inati kukuzur mari topi ni tapian manak tu dia pehamu helaku do purunami mangalaka saya tu sima dapat persaulia saat ni solu masa tu botean pasaton nai manon ulos negajang do ulos si torok rabu saya sa mahamut panggabean saat tu parhorasan songoni majo hada siak kami Siap sebatam. Ngabe. Oke. Amak pada nami. Gabi amak. Asa upasahat kami ulos holong. Tuboru nami do tehela nami. Baik kamu ma musik dah bartusi. Gabi amak, gabi. Hey. Aso siala ulu hidupan bue di pala Ato sotar dusuk di bongai siala Ate agutur ati kate marhasonanga Ubah mana somangan asal matulus anana Bali ser masalendang Bali ser masalendang beng Bali ser masalendang Bali ser masalendang beng Dulu disarikan labe-labe i autono Itu si boriban kapare ke di autono yang kadang-kadang akade ebe bulan tunang da anati naso marhebe bali ser masalendang bali ser masalendang bebe bali ser masalendang bali ser masalendang bebe Bulu disarikan labe-labe i autolo Bintong si poriba kapare ke dia ujo Donga apogo si kekakari Donga ku kabe Bintong si poriba kapare ke dia ujo Bali ser masalendang Bali ser masalendang Bali ser masalendang Bali ser masalendang
Bahona Tinggi Bona Pasogi Ramar meang-meang Inara Pondong Asli Sifata Pasilelea Ramar jadi rodang di bulan Mardalan-dalan Tudolo-tudolua Tamama sia sikola Oborha Lagu Jakarta Laus kisi maho Kame hasea Dan kame Ola parita Anak kami Marlipa ganda Kusona Rohaku ubegei Alay telepon tu kantor mi Naing makanai dohoto Alay di dok PKWMB Oh di Amerika Si Patra Maridok ajudan di Lagi ramah, lagi sibuk Si Patra maho Lagi di luar kota Kabe Barani horotu si Alay di dok kosak pambi Lagi banyak kamu Bulan pergi maaf Bulan pergi tralala Tropea matra potoko Dengan magido bebeki Tropea matra potoko Ala di si hondo Tropea matra potoko Dengan magido bebeki Tropea matra potoko Masih hola nostalgia Mat-mat sia sikola Oborha Lagu Jakarta Laus kisi maho Kame hasea Dan kame Hola karita Para kami Marlipat ganda Usona Rohaku ubegei Alay telepon tu kantor mi Naik makanai dohoto Alay di dok PKWMB Oh di Amerika Si Patra Maridok ajudan di Lagi ramah, lagi sibuk Si Patra maho Lagi di luar kota Kabe Barani horotu si Alay di dok kosak pambi Lagi banyak kamu Bulan pergi maaf Bulan pergi tralala Tropea manda botroko Dengan magido bebeki Tropea manda botroko Ala di si hondo Tropea manda botroko Dengan magido bebeki Tropea manda botroko Así hola nostalgia Masih foto, masih holo babu foto, masih holo foto, masih holo babu. Buta karma bari kamu, rumah
Pasuhan dari mahapehal foto dari sahalakal foto dari mahapehal foto dari sahalakal Horas mahap foto lama narikona maranak marboru mahal nama narikona dari mahapeal foto dari sahalaka foto dari mahapeal foto dari sahalaka dari sahalaka foto dari mahapea foto habis terus bentar lagi kajian mahap foto nama narikona marana marboru mahal nama narikona dari mahapeal foto dari sahalaka foto dari mahapeal foto dari sahalaka dari mahapeal foto dari sahalaka foto dari mahapeal foto dari sahalaka Oke, Ibahita, taberek partik yang organari, goyang terus. Sampai akan lalu, lupa sudah siang rohan, aku tuhi, selalu badoi, dihaposo, osina ujui. Bosota dengan hubungan Anggo tugi selalu badoi masih hola saya dan kurang kusi Moro matua hapera gigo salgu sudera haposo ori buku taburu satuan sure bunga matua hape di bina masuk kunota mana kena di rohata aku tugi ubikiri doi Bahoku
budani. Atur undur goyang terus sampai pagi. Judi Hawoso dengan hubungan aku tuhi solu badoi masih olah saya naik bulan tusi oh matua hapela bigo sabu sudena hapoto oli buku takuru sabua sude dunga matua hape bina masuk kurota malang mewani rohana aku tugi doi Maupun masih aku dari Tapaisa Mainang, Tapaisa Mainang. amor. Pilih mahasulu hati roh jalanan malo maju ho. Alay udang pesong ori saya kaki ora sabi ora sora. Tangkap bedak terus lanjut. Iya dong. Lanjut. Dulu saya mah. Main terus. Iya. Koan mana salom duduk nasaroham manang di dia ho. Pilih mahasuran di roham jalanan malo mana juho. Alay udah besok di saya kian saya orang saya gabe maho. Horas. Turut merasakan sukacita atas perlangsungan pernikahan kalian berdua ya. Semoga kiranya rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang dicontohkan dan ditiru oleh khalayak umum. Jadi songon hatan tua mau pasad balenteng mampa gabe itu modal di setuduhan. Arimun ado gabe molo hamu marsi holo-holoan. Tina konujur ma tutup ini tepian manang tu dia pe hamu malaka saya tusima hamu dapotan parsolia. Matutu. Nah, diamu permusik nami. Neng pasatuan ulos mahami tu dengan sautan nami boruni dengan sautan nami. Bendambang ma gondang na humbar tu si. Musik.
Tenang boru teman Anak berbima Horas Torudu dihamu maraja nami Dihamu peparan dia puta Oputa raja sonak malela Songinang dihamu Si majutak si tulu sadaina Molohata dia puta si jolo-jolo tu mandok Tinoguin na horbo tunggal Mangihuk main na horbo boru-boru Marna kau tuan no hita marhula-hula marboru Ala ni aka pangalapa boru Jadi nuaik pe Dihamu Oparan dia puta Raja Sunak Malela Songona usah diri mana hudok kompe songoni nak kiningan Au poparan ni Boru marpaung gong na tubuh na Ilo mana hudok kon nak kiningan Marna kok tuan Jadi songon setabi pada waktuan hai maju hati tulang setabi. Gawi matulang hati baru berpanggung na tubuh nau. Ido. Songon inang dihamusi majutak. Mana udok kope songon inak kiningan marna ko tua ala di pangalapa boru tonggo na hualak boru jutak. Ima ala na sampai 5 hami di son. Pinoparyo pungami di sudah na 5. Siapa para do puta guru no bingat do na 5 sian hami do sudi. Jadi marna ko tuak ala ni pangalapa boru imana rokos nak kini tidobu horbo tunggal mangihu horbo boru-boru. Na marna ko tuak do hitan marhula-hula boru ala ni akka pangalapa boru. Jadi sotong stay di amate paparan do pui Raja Sunak Malela. Maulate mari tu hatta maulate manang di hita saluhuna. Bolo hata ni si tua-tua mandokon bintang narumiris obuna sumbor anak pediriris boru pituk turo. Nian molo ta bilang-bilangi nunga di jalohamu akahata pasu-pasu hatu panggabia perhorasan. Sia namat tade bata marhiti-hiti na posona ima di garija sinak kiningan. Takas do nak kiningan di dokon persinabungi Raja Sunak Malela. Dang na alani gogo marhiti-hiti tangiang yak kapasu-pasu marhiti-hiti tangiang yak kahula-hula marokak pamu tujuluan yo tubuan anak inna tubuan boru tubuan ipodol ni perbatua tubuan anak tua sikoru didonga muna mai sari matua dihamu semangucong isiro teh gori setabi tulang molati manang di tuata nunga gabe jala horas disakap ni tuhata diari sedalion nunga di jalohamu hata nauli hata narengga jala pasu-pasu nasiya namat tadi bata di pasada hamu sadama hamu tujulan nerion suak songoni nang tu ujungna sauruma tua molo hata ni si tua-tua madoko pinatikom main na hujur tumata di tapian tu dia hamu la mengalaka saya tu sima hamu dapota parsauli luaik pe hami siap tulang non tongko vendodo medokata udah oh persirang giting gon oh mahaslina persirang giting paparan dia puta o putawan medokata do non tokono mudo hasyadah Ido hami sampai 5 mahami di sonne alani hagaben di boru nami deh roi zurmuna mamerengak ke boru nami i uli-uli jalagabe hamu marpino pari hamu maranak kamu merboru hamu tujulan narion alani ke boru nami gabe ma dituhata gabe manang dihita saluhu asai menisi tambatu maperlinggoman ini amat tadi bataro nomor 2 sudi manau kita piparoro asa saha matok sulu saha manak tubortean pasaton nami maulos gabe ulos holong siak kami tulang bona tulang hula-hula na martinudo hula-hula na pulso saat mabuto gabian saat mahamut tok tu para orasan gabi majalah horat pasahat matong musipuan. Iya, mau lihat ma dia manguda nami songon na manabay ma otik sutung marna bosak kamu amang boru dia kahata paswani ay maparhitian nami pasahatot tangyang nami tuhamu pargelengon nami atik pe dia kaulaw na mangihut tonggo geleng muna hami na pinupus ni
boru si majutak akau punami si jolo-jolo tubuhi. Jadi amang boru nunga disok kami sikop na 5 hali panggorau nih. Holatang yang nami nama naboy hubuak kami marhite ulos nagajang ulos si torok rabu tugajang nama tong umur dihamu tu torok nakapo para tupahan niya mata na martua de bata dohon nami matu amang boru nami asa ador haluk kamain na tugu-tugu ni horbo ador hatiti ma iya tugu-tugu ni lopu nang penggeng saur matu matong amang boru kudo amang boru na boru nami saha tu namar nini saha tu namar opai ring-iring pahopu jadi nang di pahopu nami manang nabere nami pe dohonon nami ma asa selamat ma dihamu selamat berbahagia jala baik kamu ma tuhata nagabe ujahan ni parumah tangga muna asa songonon ni hatan na dua dohonon nami takki main na jala wala galiga ma jala galigi saya tubuh ma dihamu anak partahi jala ulu balang dohot boru nabur cuma roha mamora jala pareme matutu saya masih tak batua mantok perlinggoman ni si borok saya di pasau debatama di hamu tua jala hotma di parorot jadi nak peholak katana nabuhu pasatami parpudi ma anggolosna asa sahat masolu saha matong tinogu tubotian di Tigaras toho mai di rodang ni bulan anoku pasatami ma ulos na gajang ulos si torok rabu tu pamatang muna asa ditupah ya mata debatama nang tok di muna sahat matu panggabian sahat matu parhorasan toktong ma di dongan Tuhan. Ima atas ya kami ya para sidoli. Udu tihamu ma muse. Tubu si maju tak mak hula-hula nami. Baru anok hula-hula na Martino Dohon. Tulang mangihuk nami si majutak. Si majutak. Nga mantap bena. Nunga. Raja nami wolo. Si Ahan Nabi Tupulu. Nunga. Mantap. Arang dohe akahor hula-hula. Unang ala di jolo no di tiok mikina. Dos roata te. Ala para lakatibu ida. Jadi dihita na marhamarang kete. Dos marwata te. Jadi maula tema di tuhata. Maula tema di keluarga ni si majutak. Dohot si mangucong. Di si mangucong. Jong-jong kamu setabuh tahunnya. Arok kamu jong-jong. Ala hula-hula ni hula-hula muna na rodo aka uduran na. Ido to. Apalagi ho bro tobing. Isa maho. Manangay sido ho. Ido. Jadi naksongolira. Hata nitu hata do nabarjulo si patol hotong nami. Ang guau do aku sajabu. Ikut jahuba do uluan nami. Molo adong diho bereku berjutak. Itortunatorasmu doho lao. Dakpangit tubu. Alay ima marga pasaribu. Naksongoni si mangucung ate. Molo daktakas bere nami buron sebagai ibebere ho. Unak tu si majutak. Isol do tobing. Manongai hinauli hinadenggan di parumah tanggao. Hutang memartangyang hola tutuan Yesus Kristus. Ido natuk mabuka toni tordita di aka parsauran hinadinggan hinauli. Balitang mabagabe tumudak ko si taruan. Arita mahita na marhula hoboru. Masih paluluan. Matutu. Siya dia mamula ni hata panggabian. Ima siyan rura silidung. Sa itubu marihamu akan nauli do panggabian. Ditupak asin ni rohani tuhata. Matutu. Tinabahay itulah main na riyong ditabu-tabu. Asima rohani tuhata Yesus Kristus. Saluhut nama hita di pasu-pasu. Tungipe hatanami. Tungipe upasan ni si hatuaon. Dang nama kurangi. Holong ni rohanami tuho. Matua martangiang dohami. Aka tulang rawabok mudison di haduan. Di aka ulau muna si mangucong. Bere do i bebere nami. Tuksongoni pe jopok ni hatanami. Lasongonira
nuksay ano kita mangulutson, ba nuksay ano kita horok hula-hula, mangido ano parpuri, aka pariban na, tersendiri manon acara nasida, ay sakarimun nasida te, nuksay, taulutson, tersendiri mano kalaki namar pariban, atik arok siu si poron la tu pariban na, pariban isu do aka baru tobing. Jadi pantian nami, sa tabi di hamuna hula-hula nami raja ilubat. bae ma mengguru. Adorak so di pasahat tamu perbue ni holong muna ima tuburu nami dohot hela nami. Dang boy huda potok kami hamuna asa mabay marbunga-bunga tangam muna. Alay pos rodohan nami itu amata na martua de bata. Boy do dang moru holong muna tuhami pamoru muna marga simajutak. Mulutuk piraja nami anon duk sahat di pasahat tamu perbue ni holong muna tu hela nami dohot boru nami mulutuk ku disipe hamuhu pasahat tami songon sobba nami tu hamu raja nami marbo habaheno ma hamuna asa dohono nami ma songon didokon nina tua-tua napinati ko kujur ma diton pini tapia las tusi tu dia behami atong aka pariano konom mona say toktong ma tusi dapotan persaunida amang baru tulang raja nami raja bulot bolotuk pesongon nian no naboy sobani humami hu pasahatami tu hamudo hono nami masongon nidokon nina tua asa titin natinoba main na golang-golang pangarahuna otik so sadia naboy hu pasahatami saya mat tadi batama namangguhi paso-pasona dak sudatin na pulong yang goso palia dak sudat uhum raja nami nak peso si baenot sosadia alani raja nami upasahat tami ma partikianon pitahamuma godang mona Kamuma rura sinidu alai parpurina maru holo tordeki al situa situa na makatan sulang ka pagkalalo do di aka na malodi baik Kamuma Kondiki anak dito sudah susi kamu sudah bagaimana sana soha tuan tobi sorangi kiki tujuh pangke sustu
Tidak mengajari dan berbalas di roa seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki dia lolo naro haki tuna sobo demagoi manado manatapa tinggal tu bagi orang seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki kau tidak mengajari bermain balas di roa seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki Oh, kita pahit Raja Nami. Yesus matoluki shaleleti lelenai kadohota edehotma edekuna ibaruda seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki bagi nama ngajari bermain balas di roa seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki Pahit Raja Nami minta pahit Setahatma si dobuso ihutoma nama tutu nama teho tusur gono di tobuho seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki kau tidak mengajari bermain balas di roa seorang tinggi tunjukkan Yesus Tuhan ki Ganti lagu Jinda Bang, nah hicai tebek kamu. Iya, oversong. kita bersaudara dalam Yesus kita bersaudara dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus kita bersaudara dalam Yesus ada sukacita dalam Yesus ada sukacita dalam Yesus ada sukacita sekarang dan selamanya dalam Yesus ada sukacita ada kemenangan dalam Yesus ada kemenangan dalam Yesus ada kemenangan sekarang dan selamanya dalam Yesus ada kemenangan dalam Yesus kita bersaudara dalam Yesus kita bersaudara dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus kita bersaudara
Orang doa segala baik koda jamila Diriku anak bolu hape nau ina Oh jamila Oh jamila jamila Kalau kita pilih dia Bolu diterima Kalau di kita Orang doa segala baik koda jamila Diriku anak bolu hape nau ina Oh jamila Sambiru sambiru bersambola sambol Angkongan napon sebagai abuah kapol Poda poda namu terlu mobil terasta Di godong madula masih lahon anak kota Sajogo solu bolong masih adu botean Kawan imana toras napan ibohon kali gelena Oh Jamila Oh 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 kita pilih dia Bolu diterima bermain di kita Orang kawalan segala baik koda jamila Diri buara bolu hape nau ina Oh jamila baca. Foto Hasilona di Jano Ora Sian poparan ni puta puraja lagu botu sia tulang. Ala kokomat tok si pai mau jojo sia lusan. Nungari sok kami emang baru di gokodo jojo muna. Adorak so husi pulihami anonasian sektor tiban. Gabe raja nami. Hufasata yang beberjolo sian tonga-tonga ibu mata nasian pusat. Alani berarti kina hufasata ma. Jadi mau lihat matutu perjulu tapas satu amat tanah bertua di bata. Nama lihat kei pasot di hita kabuta merlas ni roha di bawah setikion. Dari nauli dari nadenggan nari pasan tuata tu hita. Ima tutu na ngrak mau dulu kita nak king. Ima di pahupunami anak ni huriai doh buru ni huriai. Tu bagas joron tu hata. Ima nama jalo pasu-pasu
parsaripeon marhite na posona. Disororo hami mangadobi go koddo jojo muna ima tulang muna pura jalago buti. Jadi alana burju marbere do hami roro hami sonon sekota Batam mewakili sekota Batam. Jadi mulai atema di go koddo jojo nai abang beru. Jadi songon ni dok di situ tu madonon nami. Ador halupang menda tugu-tugu ni lebu, ador hati tima tugu-tugu ni horbo. Pengek sarang tua maho abang beru. Pairing pahopu, satu nomor nini, satu nomor nono. Mbak itu raja nami. Naksong ni di pahopu nami. Pinatikon hujur mena tutupin tapian. Tu dia pe pahopu nami mangalaka, tu si maha motong dapat apar. Mbak itu. Tu malalan nasi koru di dok di purba tua. Tu anak mamotong tu boru. Dongan muna saur matua. Mbak itu. Saat ni solu, saat matu botean topet di rodang ni bulan. Saat ma pasal nami saat ulus nagajang do istor orabut tohong popu nami. Saat ma mutu banggabean, saat mat perhorasan tok tong ma di pasu-pasu Tuhan. Mbak itu raja nami. Ima saat ni ata nami sian tulang puraja lagu boti pasal time ma tu sektor tiban. Ya, jadi mau lihat mah nungasahat hata sian tonga-tonga ni bungata. Nasian pusat. Mulai tema di lain nami nang goto nami di gokodo jojo mulai tong di punguata. Tangyo kita. Ido tutu di hamuna lah itu. Sayang gia matutu di yanak ka paupu namion dung barhasohotan. Di nato lunai berenami. Sayang gia ma mangihuton asasilas roha kita mesti tujuan narion. So ni dong istio tu amat tujuan nami tulai nami dan goto nami. Ada hati ti menna tu goto ilobu, ada hati ti tu ni hororbo. Pengkeng saruma tu amahamu lai nami dan goto nami. Saha amahamu tu nambar nini satu marnoro. Bayi girik pahopu tujuan ni arion. Hemat itu. Jadi mau lihat tema song-song ni mah di beri nami pengantin selamat berbahagialah buat kedua mempelai. Saya tuhan tama nama ngalias salhuna akapang iduan ni rohamuna tujulan nerion asa tuhu madi hamuna silas ni roha suang songni manang di natoras muna gabi gajang ma umur na tujulan nerion songni ma sian hami tutu kita mau nasya sektor tiban puraja lagu boti nadi tiban mau lihat ma tuhat tari batama nama masuk kita saluhuna di kita on saluhuna pinasaha ma partikian bona tulang. Dari nauli, dari nadengkano tutu amang buru. Nunga marhasohotan, ima pahopunami. Dilas ni rohamunay, dohami makalason. Ido umbayan, rohami tutu, mangadopi, gokon doho jojo muna. Ima tutonga-tonga ni pungwata, punguan ni warsa jungjunga silaban, sekota Batam. Jadi au sadiri, songon BPH pusat ni pungwata sekota Batam rodo hami mengadopi. Jadi amang baru dilas ni rohami tung las dorohanami. Jadi di kiope mang baru dibuat kami do perbueni holong ngami pita-pita nami maon tua mata de bata ate yang burate. Ala sutu lu batong amang baru perjamita do di pungwata. Perjamita tu pensiun. Anggo baritan itu Tuhan na pinasahami. Tutonga-tonga ni tulangmu, tutonga-tonga ni pungan ni tulangmu. Tung marparbue do. Tuhami sa luhuna. Dawang guru da, dohonon nami masongon hatanin na tua-tua, tomang boru nami, dohon tuna boru nami. Ador haduka ma patogu-togu lobu, ador hatiti patogu-togu horbo. Nang maho amang boru doho, na boru. Paihut-ihut pahopu, saha tuna marnini, saha tuna marnono. Hemat itu raja nami. Dari songoni manang di hamuna, ibu tamu udah bahasa Batak, hamuna dua. Perbahasa Batak kok tulang. Ido, moldang di boto bahasa Batak. Salah honok kudo mang burkon. Alana si tua, dang diajar bahasa Batak, gak bisa salah doi. Dangi, tahu bahasa Batak? Puji Tuhan. Jadi di hamuna dua. Dari sadon, marlas ni roh hamuna. Raja Mahamusa Dario. Bisa luhut, hami akan naro. Dilas ni rohamunay rodohami ima upung marga silaban
mengadopi pesta munon. Manangnya kok kamu tutu, sayang giat, tibu hamuna na dua dililiti ador muna. Tapula poda-poda nami ate, adong makarina uli, rohami madapotok kamu, pahupunami ate. Ola nido, patudohonon nami ma bawasana nyon amang berukon babak mon. Na jarang do halak batak noengon mengikuti songon punguan ni tulang sianinata. Ausa diri yang masuk kau. Alay yang ngomong berukos yang najolo masuk don. Tu punguan di silaban. Jala si buka punguan do tongon di tongah-tongah ni punguan di silaban. Jadi bolo boy diikuti hamu songon jejak ni amang berukon luar biasa hamu. Jadi saya dipusi nyodo babak mon molo oma si matuana buru silaban na burju. Ate orang baru, saya dipuji dong. Dah, tidak boleh gajang dohon nami masongon hatana tutu. Di son, di bawah kami do songon ulus na gajang, ulus itoro rabu, ulus na hafal. Saya gajang matutu, umur ni paroma tangga muna. Hafal majalom muna tutu pasu-pasu ni debata, tujuan nyarion. Jala si toro pino parmahamuna dua. Hemat itu. Asa dohono masongon hataninda tua-tua. Asa tua lak ma. Tua si koru tudolo ni purba tua. Tua anak mahamutu tua baru. Dongamuna mai saur matua. Hemat itu raja nami. Emesta batua ma berlinggoman ni deke namo mo. Amat tadi bataro tutu namar tua. Luhuk mahita di parorot. Hemat itu raja nami. Saha-saha ni solu saha ma tuwortean. Pasahaton nami matutu ima parbuini holong nami marhite ulus nagajang ulus na hafal Tuhan muna dua saha mahamutu panggabean saha mahamutu parhorasa. Hemat itu. Jadi songoni mahatasia kami apal adong desona pala tulang wasaha ma tuna tua. Jadi molo ate matutu di tuhatta mole ate nang dita saluna di laiku do ibotokku di haroromuna tujabu las dorohaku di babahamu naeng marhasohotan berenami. Sada siya hamletot todo tutuhani sayang kema tutu selam tabba magajang ni umur nilai do ibotok kate mula dong akan namilas namo sanala pamatang nito selam tu siak nama itu. Jadi mulu songono pene karoro nami sian hula-hula muna marga silaban las marohani badan las rohani to dimuna. Saudara tuan main na donon nam adora rupak tu lubu adora titi terburu horbo. Peke sari matu ma laik kuro ibotoku saha tuna marnini saha tuna marnono. Hemat itu. Jadi songoni ma boi do nok kutuhala lai do itu las marhamuna teh. Gabi ma di hamuna berekku berenami hami tulang muna marga silaban. Dang dahola ditajuk pinang tulang muna di batu aja pe alai dak kiar be ada berekon alai buat kamu ido donok kutu naik kudo ibatok kuda ikop buano muna do berenamion asa di boto narong do pe hubungan nami silaba dohot akapahopu nami jalai pos dorohan nami alana silehon poda dohamu silehon akka sipi atingot jadi dak pula gajang beda honok kutu hamunate Kulan hatan itu hatta do. So natar surat di Joshua 24 ayat 15b. Alai yang gua dong aku sabagas ikut Jehovah do uluan nami. Namar lapatan bere boloduk keluarga ikut dos dorohana. Martangiang mangido tutuhani. Lau keluar pehamu sajabu burang do parmaran. Lau keluar pehamu lau karejo burang do parmaran. Bolo adong na pinikiran ni rohamuna ikut tu debatado hamu mangalu-alu. Kola debatado na mangalehon dari kok dingolutak pasu-pasu pertodion pasu-pasu nak perdagingon. Alai pos dorhon nami ala parhalado do laiku jadi podanna do hamu manabai. Jadi son nairo nila tua-tua madonon nami tubuh mana tubuh lak tubuh sikoru di dolok ni purbatua tohomai di rodang di bulan. Tubuh anak mahamu tua boru dongamu sari matua jala sioloi Tuhan. Hemat itu raja nami saur rumah tua ma raja nami. Jadi songonima donokku tu paupu aladak pula gajang behata
alana ngasongon namin desa siapudi jadi mulai tema di hamuna pamuruan nami nang akka protokol putima Kolak senyum tulangi las rohaku. Ido. Ina mahata nama si paliatak kamu raja nami. Ina mah. Adorang soy jalohamu godang muna raja nami. Manang adorak soy pasahatamu perbueni holong muna. Perjolo sehali hamalate honon nami do. Di haroro muna saluhu na horong itodong ngami. Tulang ngami, bona tulang mangihu nami. Do sude hula namaramaranggi. Di tadiko kamu do raja nami akka ulamuna narikot holan nama kalaputi ulaulas ni rohanami di bagasa partikyanon suak soni nang akka yanakon nang akka ko paramu tong do di tadiko kamu holan mangadulas ni rohanami di bagasa partikyanon mau liate mah upasa rohanami tuhamu saluhu na raja nami raja bolon penamardo musirak kita nos syatongani alamanon sa pogo ni alaman ni hasutotta narohanami asana purat tano-tano maranging masiranggongan bolo pe dia kabada pada udah raja nami dia katot dima nama si gonggoman raja nami raja bolot tuk sangat lohamu dihami inna rohanami nian saya naenggo bainon nami marbunga-bunga tangan muna alai raja nami acik do tangan madangur honda suada padohan ni nama tua do nama dok ima dak sudah pulung inna yang kau sujolo sako fadia dak sudah raja nami pasato sobani uhum natape so sadia lamot inna bulung ni falia hafal bulung ibotik toka raja nami nama kolit si baeno do naso sadia bolo pe raja nami tangan nasurduk kami songo pasaton silas ni rohanami tuhamu raja nami asa dabot songon nedok konina tua-tua sititin nasi gopa hodong lais ni rumah otik sosadia pi raja nami naboi terbaik kami palas rohani rajai say gudang ma pinasuna omma hata nami tuhamu omma sidok mauliate mahami di haroromuna pitahamu magodang muna raja nami mempelai ama godin nami naik pasah tulos memahami baik kamu ma nahobar desi Sombah sudah keluarga, tak jalan maka tulang tau, nak keluarga. Tulangi respect kamu ris. Kas dalang abo katulak tay. Bani baba
ma aktif do amang boru namion di punguan nama rata sektor Tiban Sikupang. Gabi Raja Nami. Jadi mau dati ma di Tuata mau dati manang jas pergi terlumubi namang tiki di hamu nama hula buru tikion. Di hamu amang boru ma saya las situ do nami di tikion siala nang masalah sautan lain nami mana mangalap nagabe iboto nami boru takon. Ano nito na boru di nomor las hamu rodo hami madapatok kamu tukso dia penaing haronami las marhamu majako kami nama nomunu hami madapatok kamu al adong do dibayen siap pungat tarpani ulos nagajang sitorok rabu marite punguan ni majo puraku pajolo pasatani wah rajanami. Jadi songon na manipuli sian punguan Dijeroson kami di hamuna mang boru nami doho na boru nami. Gabe tulang. Mewakili kami sian PPH ketua ni pungat da punguan ne marata. Torsopi gabe kami naro di bagasa tikion. Las maro hamuna majakosa. Gabe Raja Nami. Di hamuna amang boru nami. Dinang mercerita hita dia ke ari-ari na mangihut. Toho tutu torop sopiga dope bere si borui na somarhasohotan. Marhite Ulaut tadi bagasa tikion sisa datangnya kita tua mata martua de bata tibu dapot rokat ni bere nami si boru natului asa lam tuga jangna umur muna amang boru nami nak songoni nam boru nami asa nang dihamuna bere nami nak songoni boru nami dinang majalo pasu-pasu sian bagas ni tuhat tai nek pas haton nami manon ulos si gajang rabu ulos na gajang asa gajang mau murmuna gajang nang pasu-pasu na lao jalon itu jalon muna siana mata martua de bata songonima hata sia kami bodima ima saat ni tamuna Raja Nami gabi majalah horas di partikianol Raja Nami dohonon nami dohata mauliate tuhamu hula nami rajai pasaribu songon dok konido nakir Raja Nami ngarohamu makkau malaputi silas ni rohanami di bagasa partikyan ditinggal hok kamu ari-ari partikyan na argai holan makkau malaputi hami dibalga nilas ni rohamu menumulas ni rohanami ditinggal hok kamu na do nang aga keluarga nang ulamuna saksongoni nang akayanakon mauliati parjolo pashatami asa dapot songon dai dokon ni na dua-dua asana pura tano-tano ninna rangging masih ranggongan bolo pe dia kabada pada udau dia katon dima nama si gonggoman Raja Nami Raja Bolon inna rohanami tung alani belgani lasni rohanami nanaing gun yang marbunga-bunga tangan ni rajai banon nami alai aci do Raja Nami tangan madangurun na suada padohan ni nama tua do nama dokon ima songon akka silas nirohata di bagasa partikyanon dak sudah indah pulung yang kosojolo sako jabe balia dak sudah Raja Nami pasahato sobaniuhum natape sosadia lemot ninna bulung ibotik bulung ibalia hapal bulung ibotik Raja Nami Raja Bolon bolo peholak tangan marsobahami ima nalaw pabelgaholas nirohai dang nama koli Raja Nami sitokka mana makolit saigadda maka pasarian niaka ima beremuna tujulan niareon asa haroam maharoam muse anggo belganilas ni rohanami patuduhonon nami mai dia kaharoan nauli asa dabot songon nedok konina tua-tua sititin na singopa hodong les ni rumah otik sosadia pe Raja Nami na boy hupasata mi songo palas rohani rajai sai godang ma pinasuna uduti rajai ma marhite hon ulos na lahos si pasaton nami alani amak par musik nami baik kamu ma musik na hobartu si
Lah kamu hula-hula tei amo. Nami ala nek togon na nama ima anak dohok baru main nami utongan ima sida-sida baik kamu si dia dohok ora sekiritodi Horas. Ini amak pargotun nami. Baik kamu mah godang naho bartusi. Gongjong kamu ikan sadon mamu ngasih itu kamu mana matusa las bangihu mahamu kau duran di hula-hulai siap pukul di nasida mamasu parite-hite tak yang murah putar hamu maraja nami ngaboy be pula marajai putar hamu mah diutuk kamu masih puri
Kau dulu mau betul. Marjola isi Tio. Sudah ala hinda dua. Baik kamu mah. Asa dia kapang kabet yang parorasa. Cukup kamu masih seperti Tordi. Toko kamu tak. Pirpoki.